wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Al-Fadhilah khamsa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihil kiram wa sahabati wa qarabati Rasulillah ajmain wa ila arwahi jami'il awliya wa syuhada wa salihin wal a'immatir rasyidin, khususan li Sayyidi Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali wa ila ruhi Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani wa ila Sayyidi Saman Madani wa ila Sayyidi Syekh Al-Banjari wa ila Sayyidi Syekh Abdul Samad Al-Qalimani wa ila Sayyidi Syekh Nawawi bin Umar Bandani wa ila arwahi Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili, annallaha yataghsyahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, syukur kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini kita kembali diberikan oleh Allah Ta'ala kesempatan, diberikan waktu luang, diberikan taufik hidayah, diberikan oleh Allah Ta'ala iman dan kekuatan anggota badan kita, dilengkapi dengan umur ada, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa kembali melaksanakan suruhan-suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diwajibkan kepada kita, yaitu adalah sembahyang maghrib, disertai lagi dengan berjamaah di musalla, di langgar yang kita cintai ini. Kemudian setiap malam Selasa kita adakan setelah salat maghrib berjamaah, yaitu pengajian rutinan majelis ilmu, membaca kitab karangan daripada aulia ilahi wassalihin, yaitu Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili rahimahullahu ta'ala, yang disebut dengan Panawar bagi Hati, yang mana kita telah membicarakan ialah tentang bab yang kesembilan pada menyatakan ridha dengan qada, ridha dengan keputusan-keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, kita tidak menyangkal, tidak bimbang dengan apa yang diperlakukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan tidak merasa sakit ketika diuji, ketika takdir kita dinyatakan takdir nang berat, sakit misalnya atau apa aja musibah, itu semuanya adalah qada, keputusan Allah. Tetapi yang namanya ridha itu hati kada menyangkal. Artinya menerima aja apa yang diputuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu kita sudah sampai membicarakan kepada, dan jika engkau bertanya, jar sidin, betapa aku ridha dengan bala, dan adalah bala itu pekerjaan yang dibenci. Kaya apa, jar sidin, mun ditakuni urang kita nih, kaya apa aku ni ridha dengan bala? Kaya apa aku ini pasrah lawan bala, ujian, musibah? Sedangkan bala itu pekerjaan yang dibenci. Sedangkan bala itu pekerjaan, gawian nang kadada nah handaknya urang. Sedangkan kita ini sudah ditakdirakan Allah Ta'ala, ada nyaman, ada kada nyaman, ya tadi bala ngarannya. Maka kita ini disuruh ridha semuanya, baik dan buruk disuruh ridha kita. Nah, kaya apa jar sidin? Sedangkan ridha dengan bala itu adalah ujian. Bala itu adalah pekerjaan yang dibenci oleh hati. Kaya apa kita akur, hiih, diam, menerima dengan ridha dengan bala tadi itu? Nah, jadi jar sidin, niscaya aku jawab dengan bahwasanya benci akan bala itu dengan tabiat. Artinya, kita adalah ketika mendapatkan ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pokoknya ujian-ujian itu ngarannya bala. Nah, cuma bala ini bagi orang beriman itu ada upahnya. Dua, amun kada naik derajat, ada tuh nang dihapus dosa. Tapi kalau bala, memang sambatannya kana bala jar. Bala itu bahasa Arab artinya kana uji. Tapi kalau jatuhnya kepada orang nang kafir, itu ya tadi apa jar urang ngarannya tuh, siksaan. Nah, tapi kalau orang beriman, kadada istilah bala tuh. Kenapa yo? Karena apapun yang terjadi, apapun yang terjadi lawan orang beriman itu ada tuh hikmahnya. Nang gasan kita jua. Pertama, derajat bisa naik. Yang kedua, atau ada nang dihapus dosa kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jar Nabi, "Ajaban li amril mu'mini, inna amrahu kullahu lahu khair." Aneh banar perkara orang beriman itu. Karena perkara orang beriman itu semuanya baik. In asabahu sarra'u syakara. Amun manimpa lawan buhannya itu kasanangan, syukur inya. Kan bagus, dapat duit, dapat gawian, dapat laki, dapat nang bagus-bagus nih. Kita nih loh, alhamdulillah, jangan banyak ai lah bapadah-padah lawan urang nang di higa maka marangut. Oh, inya nang bekisah tarus ja. Oh, inya nang dapat. Nah, tuh hati nang kada baik ngarannya ngintu ya lah. Kalau orang nang hati nang bagus itu, biar kawan dapat saurang tetap ai alhamdulillah jua. Mudah-mudahan nah dibuinya ke warung sekali-kali misalnya lah. Ada aja tuh nikmatnya tuh kita tuh. Nah, wa in asabahu syarra'u, jikalau menimpa kepada, wa in asabahu darra, jikalau menimpa kemudaratan, sabara, jar Nabi. Orang beriman tuh pasti sabar inya. Nah, biar sudah marah aja. Nah, sabar. Jadi kadada kita nang itu nang ngaran bala tuh sebenarnya kadada. Kenapa? Ya karena semuanya nikmat barataan. Nah, lalu jar sidin, aku jawab dengan bahwasanya benci akan bala itu dengan tabiat. Artinya benci kepada bala itu memang tabiat. Tabiat itu bahasa kitanya kebiasaan, biasa ja nang kaya itu. Kalau kita tuh lah kana uji, kana bala, tanah kah misalnya diambil orang, atau rumah kah kemalingan, atau napa kah, lalu kita misalnya kita benci, itu memang tabiat, itu memang manusiawi ngarannya ngintu, itu biasa haja nang kaya itu. Kadada orang dapat nang hilang kendaraan misalnya, oh, kemana-mana bakisah, alhamdulillah, kamu aku hilang kendaraan, kadada nang kaya itu tuh. Dibunguli orang misalnya bejualan apa kah, bakisah-kisah, wah aku syukur banar jadi dibunguli buhannya pulang aku hari ini jar. Itu ngarannya menyalahi tabiat. Kalau tabiat kita manusia ini bila dapat ujian tuh mesti ada sakit, mesti ada sangkal, mesti ada napa ngarannya tuh nang kada nyaman tuh pasti itu satu tabiat. Biasa itu ujar sidin. Nah, lalu ridanya di mana? Dan rida dengan bala itu dengan akal. Nah, lalu kita imbah kita pikirakan, kan diberi Tuhan akal nih. Aku nih dapat ujian. Aku nih dapat bala sakalinya. Pikirakan supaya rida kaya apa caranya. Nah, dan dengan sebab mengetahui akan besar pahala bala itu, seperti ridha orang yang sakit dengan minum ubat yang pahit, karena mengetahui ia akan bahwasanya obat yang pahit itu sebab bagi sembuh penyakitnya, hingga sukacita ia dengan itu obat. Nah, jadi Ketika kita misalnya dapat ujian, napa kasambati ha, pian tuh pasti rancak dapat ujian sudah. Kalau saya bekisah gian ya masing-masing aja. Nah, masing-masing aja kita rasaakan. Napa kah, napa kah misalnya, sebutakan aja dalam kehidupan kita tuh. Nah, lalu ketika kita dapat ujian, titik banyu mata, sangkal di hati itu, itu tabiat ngarannya. Itu biasa manusia nang kaya itu. Nah, tapi kita dibari Tuhan jar sidin akal. Lalu kita pikirakan, oh berarti aku ni pacangan dapat pahala besar. Oh, aku ni pacangan ganal nih, dapat pahala nih. Nah, lalu ai imbah pina hari itu manangis, malamnya kawa ai sudah dibisai sudah. Malamnya kawa ai dipandiri sudah. Sabar Bula, sabar Jila, ya kaitu pang sudah ujian. Inggih, ulun pahamannya. Karena sudah tahu sudah. Tapi nang tadi pamulaan itu bisa biasa haja nang ngaran benci lawan musibah. Jakanya kawa tu kada pang. Jakanya kawa tu kada kana kita, kana urang aja. Nah, cuma nang ngaran kana pas banar ujiannya gasan kita, pikirakan jar sidin. Oh, ternyata kita ini akan diberi Tuhan pahala yang besar. Nah, imbah maingatakan nang kaitu jar sidin, maka urang tu insya Allah akan jadi ridha. Sebagaimana urang nang garing, lalu inya disuruh urang minum ubat. Ya lo, ubatnya ini ni pahit. Pahit ini pacangan maampihi ngarannya, pacangan maampihi garing. Yang disuntik kadang-kadang hakun macam-macam. Tapi ampih kita panyakit kita, hilang musibahnya, hilang napa ngarannya tu nang dosa-dosa kita macam-macam. Kadang-kadang minta suntik. Urang nang ridha tu yang urang-urang nang sudah nang, tapi ya tadi pamulaan kana uji itu mesti barataan naik, kada manarima dahulu. Tapi imbah sudah inya berpikir lawan akalnya, ternyata ini adalah rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menghapus segala dosa-dosaku. Biar ha, aku kana uji kada papa. Yang penting dosaku barasih. Yang penting ada tu Tuhan handak mangganti nang lebih daripada itu. Nah, sehingga jar sidin bahkan terkadang membeli ia akan dia itu obat dengan harga yang mahal dan maupah pulang, disuntik urang, dibayari pulang doktor, pada menyakiti saurang. Hakun aja. Nah, suntik dok aku nah, kada apa-apa lagi dok, sakit tahu lah. Ya kada apa-apa aja. Asal ulun ampih aja. Nah, kaya itu tu jua urang nang ridha lawan Allah Ta'ala itu sakit ta jua, tapi ada upahnya. Ada inya pacangan dapat nang lebih daripada nang sebelum dia dapat ujian tadi itu. Nah, jadi amun urang tu lah mencari misalnya urang ni senyum, kana musibah senyum tu tinggi banar ridhanya ngarannya. Amun misalnya kamatian napakah atau kahilangan napakah atau na awak garing kah, tatap haja inya semangat haja tarus, kada kalihatan garingnya nintu. Wah, itu ridhanya ganal banar sudah. Tapi kalau urang misalnya pamulaan hari pertama kada kawa dipandiri sidin jar, sidin lagi berduka jar, sidin lagi anu, itu jangan disalahkan bah. Kada beiman urang itu tu jar. Kada ridha lawan takdir Tuhan kan ya. Ya nggak barataan ai nang kaya itu urang. Ya kita kisahkan di minggu malam semalam, Nabi kita gen ya kalo. Nabi kita gen ketika nang dapat ujian sidin bilang nang kaluh kasah jua. Cuma dipadahi malaikat Jibril wara ai. Kada anu, kada manyarik kaya itu nah. Jakanya manusia biasa udah, maka tangan am sudah. Kaya Nabi siapa tuh? Nabi Nuh, ya Allah, "Rabbi la tazar." Nah, itu, ya Allah, habisakan aja sudah. Nah, tapi Nabi Nuh itu berdoa jar, sudah 950 tahun udah membawa urang. 950 tahun sudah bebawaan, masih ai kada umpat, udah ai lagi. Kadada pang Nabi itu nang langsung berdoa, doa tu jarang ada. Sudah tuh sabar jua sudah. Nah, tapi Nabi kita lebih lagi itu. Nah, jadi ingatakan kita tuh lah bila kita diuji itu ada tuh. Hidung pina sasak, yang langsung nukar paramik. Nah, rasai dulu, rasai kaya apa rasanya. Nah, bepina anu lagi, pina hacis ya. Hacis ya macam-macam. Inya aja, inya ni kita tuh bila nang humma sa'ah, pusing sebentar itu menghapus dosa setahun. An mun handak hikmahnya tuh. Pusing satumat itu menghapus dosa setahun. Jangan pusing tarus jua. Ini banyak banar dosa berarti nang dihapus ya Allah. Jadi mun ada ujian, ada musibah-musibah tuh rasai, oh kaina hikmahnya ada supaya tahu tuh sadikit-dikit nih lah. Nah, cuma jangan kada sembahyang ya. Nah, tetap aja itu. Nah, ini ridha. Jadi mun kita ridha lawan bala itu, jar sidin, supaya kawa ridha, kaya apa? Ingatakan hasilnya, ingatakan hikmahnya, dapat pahala ganal. Dan setengah daripada sabab bagi ridha dengan qada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, bahwa engkau etikatkan bahwasanya ada bagi Allah Ta'ala hikmah pada segala pekerjaan yang menghendaki ia akan dia, sekalipun terkadang tiada mengetahui kita akan yang demikian itu hikmah. Pokoknya bediam aja dahulu, jangan tapi komen dahulu. Kita ketika dapat nang, ya amun nang apa ngarannya, amun apa, dapat nang nyaman-nyaman tuh kita kada, itu nyaman banar ya lah. Pian anu tanah pian guru ada yang menawar, anu jia pian anu pian jia tahu, dapat rezeki itu tuh ridha banar itu. Ini masalahnya nang kita ini nang kita kada tahu nih kalau nang ujian tadi teh. Ya lah, napanya gawian kita kah? Kan kada tapi rami lagi sudah. Handak berangkat hujan tarus. Kan, maka ujian-ujian ini pian jarang bepadah badahulu. Orang kematian tuh lah, orang dapat musibah tuh. Kita sudah berhati-hati, sudah berkendaraan di pinggir sudah, sakalinya brr, ada orang di higa. Apakah orang kah menyebelah, ibu-ibu kah langsung kada beriting-ritingan misalnya, langsung aja lagi sakali memai orang ha pulang. Macam-macam aja lah. Bah, ada berhati-hati ikam aja. Kada siapa nang, kada ada nang tahunya ngaran musibah tadi tuh han. Kalau orang pangantinan itu seminggu badahulu musyawarah sudah kaya apa menghadapi pangantinan nih. Ah, masang tinda kah, beundangan kah, kada kah? Itu kawa direncanakan, tapi kalau musibah nih kadada. Apalagi pian nang ngaran kamatian misalnya, mungkinnya ai di rumah kita tuh kada suah kamatian lah misalnya, pas kamatian uma. Itu mayat tuh kadang-kadang sampai subuh masih bebaju sidin, tabirangkang ai masih. Maangkat kaya apa, kada wani kaya apa nang ini caranya, ini kaya apa, maandak batis kaya apa, mahadap kiblat kaya apa. Itu ujian ngarannya. Nah, ketika itu tuh kita disuruh sabar tadi, sabar, imbah sabar hanyar ridha. Kan sabar tuh kita manahan dulu kaya apa begamat. Kena ada nang anu pulang nang ngalih tu lah, ada nang memanas-manasi di higa. Sidin jua pang, kalau kada padahi jua sidin tu ja, nya dasarnya nya jua pang ja. Bah, jaka ada parang tu sama nimpas aku tu. Kita ni sudah kana ujian sudah. Kita tu sudah nang kana anu dia lah, kana musibah sudah. Sakalinya ada orang manggarunum di higa talinga kita. Sidin jua pang ja, kada hati-hati jua ja. Sidin jua ja kada maasi-asi ja, anu ja. Bah, padahal yang ngaran ujian tu kaya itu pang sudah. Kanapa kadada berencana orang? Han? Teng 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 ja telepon bebunyi. Anu anu si anu ja rabah ja. Ya kan ja, maka tadi bajas hujan, maka anu tadi ja. Kada tahu ai nang ngaran musibah tadi tu. Adalah urang handak kana lah, kadada. Nah, tapi sabar ja dulu. Jangan banyak bekomen. Kenapa ya? Itu ada hikmah. Ada hikmah. Hikmah tu artinya napa ya, ada kena balasan-balasan nang kada katahuan kena lawan kita. Dan bahwasanya kebajikan adalah ia pada barang yang Allah Ta'ala qada, pada barang yang Allah putuskan. Nah, ya sudah kita sering sampaiakan, apapun ni itikat kita Ahlussunnah wal Jamaah ni lah, apapun nang ditakdirakan Allah Ta'ala itu pasti baik, itu sudah. Dan itu sudah diketuk sudah di masa azali, di Lauhil Mahfuz sebelum kita dunia diciptakan. Ada riwayat 500 tahun sebelum dunia diciptakan, ada mengatakan 2000 tahun kita ini sudah beanu dah. Kaya apa situ, siap kada jadi pedagang sayur, siap kada bebini si anu, siap kada ini ini ini. Semua kita tuh mengatakan inggih ulun siap. Siaplah ikam kena anak ikam garing, siaplah ikam dapat ujian ini, siap sudah. Kadada yang kada siap. Jadi kita ketika kita hidup, udah jadi malaikat ini menjagai catatan wara lagi nah. Mahadang nah. Ini jam malaikat ini nih, sidin pasti ke meja baru habis isa nih. Nah, ini ada motor dom kena singgah sini nih. Ini remnya pagat kena di sini nih jam. Kita kan nang tahunya apa itu. Makanya kita tuh bersedekah, beramalan, apalagi yang mudah-mudahan selamat. Itu ikhtiar kita. Kalau ujian kita tuh ada di hadapan kita. Ya mudah-mudahan dengan berkat kita nang menggawi kebaikan tadi itu, nang tadi catatan malaikat tadi itu tuh diganti Tuhan rabah jua, cuma salamat aja. Ya banyak ai urang nang kaya itu, baca kana anu aja, Jarang guru aja di sini, mati tarus ini ja barataan. Cuma sidin ja nang salamat jar. Kada tahu ai itu, itu urusan Allah Ta'ala itu. Nah, pastinya gugur sini. Tak hati ja. Malaikat tinggal maihakannya lagi. Nah, jadi itu ngarannya. Tapi semua napa nang ditakdirakan Allah itu terbaik barataan. Nah, mamati anu abahnya aja, kada lawas takurihing pangantinan pulang. Nah, napa hikmah, kadang-kadang hikmahnya tuh satahun, 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun hanyar bapadah, alhamdulillah, jar, bajak lawan nang dahulu guru aja sakit hati awak bakurus jar. Bana hanyar ini jar, balamak pang sudah awak jar. Ada tuh hikmah, dahulu maka manangis-nangis jua. Dahulu bilang nang kada tarima tuh pang sudah, imbah sudah dirasaakan, oh sakalinya ini hikmahnya. Ada banyak nang bakisah-kisah lawan nang kita nang kaya itu tuh lah. Jangan dulu pian, sabar ja dulu. Lihat ya hadangnya aja. Ada ja keputusan Tuhan kina. Nah, jadi itu semua kada kawa diduga-duga. Cuma apapun kebaikan-kebaikan itu jar sidin di dalam takdir Allah, di dalam keputusan Allah. Dan bermula etikat yang tersebut, dan bermula etikat yang tersebut mengeluarkan ia daripada hati engkau akan menyangkal. Jadi jar sidin kalau kita memikirakan nih lah hikmah-hikmahnya nih, kita insya Allah kada bataha manyangkal, kada bataha batakun kanapa, betapa, kanapa ya kaya ini, kanapa yo, insya Allah kada lagi kaya itu. Asal kita ingatakan, ini pasti ada nang terbaik, ini pasti ada. Nah, dahulu kita tuh lah misalnya imbah di pengumuman kuitan meninggal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, menangis ai barataan. Menangis ai barataan, sehari 2 hari itu kita sedih aja ya wajar. Amun ada kuitan meninggal, ada orang datang, alhamdulillah anu abah ulun meninggal sudah, alhamdulillah anu, ya itu bungul ngarannya itu. Itu talalu ngarannya bila ada orang dapat musibah, makasih doanya lah. Dulu ada orang lah, ada orang anu, ada anu, guru jar anu, tapi lain orang sini lain lah. Guru jar anu, ini ilangi pang ka rumah satumat nah. Belum mati-mati lagi guru ai jar. Belum mati-mati lagi. Nya sini kana tumor, sini nang hibak, sini mudah nang anu, kanapa sudah lawas digaduh sudah. Jadi kami lawan ustaz anu bacakan ai niatnya napa? Niatnya supaya ya mun sidin dasar habis umur cepat dimati. Munnya handak sihat, sihatakan. Baca Yasin ai. Sampai ka rumah bulik. Alhamdulillah guru aja mati sudah aja. Kan? Ada sakalinya, ada bujuran nang bucap itu ada. Alhamdulillah guru aja mati sudah aja. Umai jauh berarti sidin nya lakasian orang lawas sudah. Digaduh lawas sudah, kemudian pulang nah titikan sini bakas napa kada nih. Gulu ni kada kawa makan lagi sudah. Jadi, apa nih anu tulung bacakan. Jadi kita niatnya hati itu ya, bacanya Yasin itu jar Nabi ala tergantung niat. Bila niat kita sehat, mudahan sehat. Dasar takdirnya masih sehat, mudahan sehat. Bilanya habis, dah bisakan aja. Teng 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 jar telepon. Iya, waalaikumsalam. Alhamdulillah guru aja mati sudah aja. Joko hanya sakali orang kamatian baca alhamdulillah. Biasanya orang innalillah kalau lah. Innalillah mati guru aja ya Allah. Jadi kada sanang sakalinya. Alhamdulillah mati sudah sidin jar. Napakah jadi kaya itu tuh lah. Nah, ada orang nang itu sakalinya han. Tapi ini kada ada di sini, jangan dicari orangnya. Pokoknya mulai sini sampai ke Banjarbaru lah kaya itu nah. Nah, jadi karena tahu hikmahnya, hikmahnya tahu, ampih manggaduh sudah. Kada lagi mangalihi sudah. Sidin kasian jua anu. Mudahnya kaya itu nah, dan sidin insya Allah ada aja dapat pahalanya di sana. Itu pang ambil hikmahnya barataan sudah. Imbah sudah mending lawas, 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 lawas. Hikmahnya ganal kadang-kadang pada nang ketika arwah tu ada, ya lah, imbah sudah rasaakan, wah ini sakalinya alhamdulillah. Nah itu hikmah-hikmah tu badudi datang. Walaupun kada dipadahi Tuhan hikmahnya tu apa, tapi pasti nang terbaik sudah. Seperti tiada menyangkal oleh Nabi Musa alaihissalatu wassalam akan pekerjaan Nabiullah Khidir. Tatkala mengetahui ia akan hikmah manabuk atau melubangi Nabi Khidir akan perahu orang-orang miskin, dan membunuh ia akan kanak-kanak, dan mendirikan ia akan jidar, dinding yang hendak runtuh. Nah, kan kisahnya Nabi Musa tuh, rasanya sudah jua kita ulang-ulang tuh. Mun handak belajar lawan aku, jar Nabi Khidir, syaratnya sabuting aja, jangan betakun. Kita bejalan nih lah, jangan ditakuni aku napa kan aku gawi, lihatakan aja. Nggih, Nabi, nya kan Nabi Musa tu marasa asalnya. Adakah lagi ya Allah nang lebih alim daripada aku nih? Han, Nabi Musa. Adakah lagi? Ada aja Tuhan lagi harap pada ikam tu lagi. Siapa orangnya? Cari, ngarannya Nabi Khidir. Cari, cari, hanyar tatamu lawan Nabi Khidir. Aku handak balajar lawan pian, wahai Nabi Khidir. Ayu haja Nabi Khidir, tapi sebuting, jangan betakun napa-napa. Pokoknya napa nang kugawi lihatakan aja. Yuk kita nyubarang. Nah, menyubarang. Anu, pakai ka parahu urang dipakai, parahu urang nyubarang. Menyubarang sampai nyubarang sudah naik ikam. Sudah naik, ambil sidin anu nih lading. Tup, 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 tup. Dilubangi, tinggalam parahu urang. Parahu tadi itu nah. Nah, jar Nabi Musa, napa maka dilubangi? Nah, napa dilubangi? Pun urang nih. Pun urang, kena kaya apa kita bulikan? Diam, jar Nabi Khidir. Jangan betakun. Pas surah Kahfi tadi kisahnya lah. Jangan betakun, takun kan. Nggih, nggih, nggih. Dah. Di tangah jalan tatamu kakanakan. Kakanakan nih masih anum lagi, masih belum balik lagi. Ambil sidin lading, cuk, cucuk sidin, mati. Kakanakan nih mati dibunuh Nabi Khidir. Astagfirullah, jar Nabi Musa, bunuh urang pulang. Maka aku disuruh belajar lawan ngini nih. Kenapa ikam bunuh urang nih, kakanakan masih? Jangan betakun, sekali lagi betakun, ampihan kita aja sidin. Kan? Dua sudah. Nang katiga, lalu tatamu rumah nih lah. Rumah nih. Saling baikan, dihancur sidin. Pundasinya runtuh, brak, runtuh. Astagfirullah, rumah urang baiknya banar kan dihancur. Hah? Jadi jar Nabi Khidir, dah ai. Kita kada cocok bakawan. Situ pina betakun tarus. Mengingkari janji ngarannya. Maka jarku jangan betakun. Nah, ikam handak tahu kah? Tapi imbah kujelaskan ampih kita. Kada lagi bakawan sudah. Tadi jar sidin jadi aku melubangi itulah, melubangi parahu itulah. Itu amun kada dilubangi, parampok di banyak sini parampok urang. Jaka istilah kita amun kada dilubangi, imbah kita turunan tadi tu, imbah kita naikan, pacang dibawanya ka subarang. Jaka karampukan tu biar ha di sini-sini haja, jangan ka subarang sana. Tunggalakan sini haja musibahnya misalnya tu. Nah, tapi amun kita lubangi, nya kada kawa manyubarang buhan perampok nih. Nah, perampok kada kawa manyubarang inya. Amun kita andak lihatakan, kita bulik pakai ngini, pahadangan belum kita bulik hilang sudah. Bunyi di situ pulang urang manalipun polisi di mana-mana, karampukan tunggalakan sini aja. Han mangurangi daripada biar yang penting sabuting daerah aja, nah itu. Han daripada seberataan. Yang kedua jar Nabi Khidir, kakanakan itu aku tahu inya tu bila ganal pacangan maulah mama abahnya jadi kafir. Nah, ini kada kawa, ilmu Nabi Musa kada sampai. Nabi Khidir tahu kakanak ini munnya ganal umur saanu kina pacangan mangapirakan mama abahnya. Jadi sebelum inya ganal, bunuh lagi sudah. Jadi mama abahnya selamat. Inya pang mati masuk surga jua, kan mati lagi halus. Nah, nang kaya itu. Wah, jar Nabi, jar Musa ni kada tahu aku kaya itu tuh. Han. Nang katiga, ini anak ini, ini adanya nang rumah ni ganal ni ada anak yatim ampunnya. Anak yatim ni rumahnya bagus. Cuma urang kada tahu barataan bahwasanya di bawahnya itu ada harta, harta karun paninggalan arwah kai-kainya. Tujuh turunan sudah maninggalakan, maninggali, kada ada yang tahunya di bawah nang nih, di bawah pundasi itu ada amas, ada duit macam-macam. Imbah diguyang oleh Nabi Khidir, hancur rumah. Buka aja Nabi Khidir. Nah, dibuka, uma, sugih kakanakan tadi tu. Jaka tidak kada tarasai pulang inya. Berapa katurunan sudah, kada ada yang tahunya di situ ada duit. Nah, jadi jar Nabi Khidir, bukan aku mahancur, kada. Inya ni nah, inya ni ada harta warisan kai-kainya bahari di bawah sini. Makanya aku hancur. Buka aja, imbah dibuka dasar bujur ada. Nah, jadi itu ilmu imbah Nabi Musa mengetahui akan rahasia tadi itu. Oh, dasar bujur pian wahai Nabi Khidir. Nah, hikmahnya itu sakalinya. Jadi kada, jadi mun kita cuma ya jar ulun tadi itu, Nabi Musa kan kada tahu ya kalo hikmahnya. Kita pang makinnya kada dihabari Tuhan lagi. Tapi rasai aja dahulu. Rasai aja. Kadang-kadang urang tu sugih banar ya Allah. Dahulu lagi miskin misalnya, handak banar aku jar guru bila anu kena aku sembahyang tu pang, aku handak pangajian tu pang sudah ja. Bila sugih ja. Lalu disugihakan Tuhan. Sakalinya malayau, makinnya kada sembahyang lagi sudah. Sakalinya makinnya bajauh pada langgar, makinnya bajauh pada guru, sudah kada tahiran lagi sudah. Sakalinya pas bajualan, bajualan dibunguli anak buah, kemudian pulang akhirnya bangkrut, bangkrut. Nah, akhirnya lalu ka langgar baasa pulang. Napa maka pian ka langgar? Ya am, sakalinya ulun ni baik sakit jua pada sugih jar. Hikmahnya, nah ada tuh nang kaya itu tuh. Jaka kita dilihatakan Tuhan, lihatakan, dilihatakan, lalai tarus kita. Kada maingat-ingat lagi tu pang sudah. Jadi kita nang baisi harta seadanya, ya ka rumah seadanya, macam-macam tu, ambil hikmahnya. Nah, ambil hikmahnya, ambil napa ngarannya tuh, nang daripada Allah Subhanahu wa, tujuan Tuhan maulah tu napa. Nah, itu. Nah, itu ngarannya baru ridha dia. Kemudian kita habisakan bab ini. Nah, dihikayatkan bahwa seorang nabi adalah mengerjakan ibadat di atas bukit. Ini kisah nih. Ada seorang nabi mengerjakan ibadah di atas bukit. Bukit itu anak gunung. Dasar buhan bukit ngini jar nah. Aja-aja. Bujur urang gunung berarti itu. Buhan nang kada tahu di sinyal. Nah, Nabi ada badiam di bukit nih. Dan ada mata air hampir daripadanya. Kemudian pulang mata air ada, nyaman di gunung tu ada. Maka lalu seorang yang menunggang kuda dengan mata air itu. Maka lewatlah seorang menunggang kuda dengan mata air itu, ada sakalinya lalu. Maka minum ia, ini kisah nih. Maka minum nang penunggang kuda tadi, dan lupa ia akan kendinya yang ada di dalamnya 1000 uang emas. Imbah minum sakalinya tatinggal kadut. Kadut duit tatinggal. Kisah nih, kisah di zaman bahari nih. Nah, kemudian datang orang yang lain. Ini handak mengenal takdir tadi tuh. Jadi bulik ai imbah minum, kada ingat lagi, bisa lah kita kaya itu lah, bisa kalau aja tatinggal. Apanya kah? HP kah tatinggal? Mun HP tatinggal babulik ai, mun bini tinggalakan lagi lah. Mun bini, aku di aku tatinggal ja, maraha kaina ikam baisa tulak jar. Nah, wah, jar nang bini bapala, HP tatinggal babulik jar, sakali aku tatinggal biar ha kaina ja. Nah, itu pang. Nah, lalu tarus ai. Kemudian datang orang yang lain. Kan padang banyu tadi. Maka mengambil ia akan kendi itu. Nah, ambil urang. Nah, jadi, nah, dicuntannya sakalinya, ambil minum, ambil, ada wadah siapa nih jar? Kayaknya wadah duit sakalinya. Kemudian datang seorang miskin yang memikul kayu api. Ka situ jua datang. Si Nabi ini beribadah tarus, malihatakan manusia nang batiga nih. Pertama, urang nang maminum tatinggal, nyatakan kisahnya nih. Tatinggal wadah duit. Nang kadua datang maling. Minum ambil. Nang katiga pamikul kayu api nah. Ka situ jua, maka minum ia dan berbaring ia, barabah lagi situ karena mengambil istirahat. Maka kembali orang yang menunggang kuda itu. Takdir jua nih tahu lah. Babulik, rupanya di manakah sudah kaganangan duit tatinggal sakadut. Maka tiada melihat ia akan kendinya. Nah, mana wadah duitku tadi, mana hilang nih? Maka menangkap ia akan orang miskin itu, maka menuntut ia daripadanya akan kendinya. Mana duitku? Mana wadah duitku tadi? Kada tahu, kada tahu. Ah, ikam ambil, kada tahu. Dan menyiksa ia akan dia. Disiksanya. Bagintu haja nang barabah situ tadi. Maka tiada mendapat ia akan kendinya, akan dia pada sisinya, maka membunuh ia akan dia. Ya, ikam kada mangaku-ngaku, ikam nang barabah, kada tahu, ulun kada tahu. Terus bunuh sidin. Nah, itu nih, kaina kaya apa ujungnya kisahnya nih. Mati sudah saikongnya lah. Siapa nang membunuh tadi? Nang ampun kendi tadi tu, ya lah, nang tatinggal tadi tu. Maka bersembah oleh Nabiullah itu. Nabi melihat, menyaksikan kejadian nang tadi nih. Hai Tuhanku, apa ini? Kenapa maka dibunuhnya ini? Maka jar Nabi lain ngintu nang maambil. Nang maambil bukah ada urangnya dah. Nah, kaya apa kisahnya nih? Yang mengambil akan dia itu urang zalim. Yang lain, lain itu nang sidin ini tukang kayu biasa ini. Kenapa maka ini nang dibunuh ya Allah? Seakan-akan Tuhan tu kada adil, mudah kaya itu tuh ya Allah. Nang padahal Nang mengambil itu udah lari tuh hanai orangnya. Dan engkau keraskan akan ini yang zalim atas orang miskin ini hingga membunuh ia akan dia. Nah, padahal pian tahu tuh hanai kaya apa nih kisahnya nih. Nah, maka berfirman Allah Ta'ala, lalu ujar Tuhan, berbimbang olehmu dengan ibadah engkau. Bahasa Banjarnya, tunggalakan haja situ sembahyang. Jangan tapi komen lawan urusanku ini, jar Tuhan. Kan Nabi melihat kalau, wah, maka lain ngintu. Ada CCTV, ya Allah, harau nang dipukuli, nang mandak misalnya. Ini CCTV-nya nang mati, ya Allah. Ada usah ngisahan ngintu, ya Allah, habis deh kisahnya dah. CCTV-nya nang tertangkap, ya lah. Lawan kulkas. Nah, lalu berbimbang olehmu dengan ibadahmu itu, ujar Tuhan, biar ikam, ikam jangan tapi bepandir-pandir, ikam urusakan ibadahmu aja. Maka bukan pekerjaan engkau mengetahui rahasia pekerjaan Allah. Nah, ini kita ditagur Tuhan bila kita memprotes tuh. Kenapa kaya itu ya oleh aja? Jangankan kita urang, kita nih, ai kenapa aku ini, aku sudah sembahyang ya Allah. Apa kenapa aku ada sugih-sugih? Kenapa maka nang justru nang bermainan tuh maka pina nyaman? Jangan bepandir. Apalagi urusan urang makin nyai lagi. Padahal ikam nya tuh ja, bungas urangnya kada payu-payu lagi ih ja. Padahal nya anu ja. Kada itu jangan dipikirakan ngintu tuh seharusnya. Itu aku urusanku. Jangankan kita memikirkan urang julun tadi tuh. Kita nih nah seharusnya kaya ini, tapi ternyata kada kaya itu. Jangan dipikirakan jua. Itu urusanku jar Tuhan. Nah, ini tadi nih. Maka bukan pekerjaan engkau mengetahui rahasia pekerjaan Allah Ta'ala. Bahwasanya yang lalu dia dipadahi Tuhan. Nah, bahwasanya orang miskin ini, nah, nang mati teh, nang dibunuh nih, ini adalah ia dahulu membunuh akan bapak yang menunggang kuda ini. Itu nama itu nang guring tuh abahnya bari dibunuhnya. Ya kan? Dan yang menunggang, bapak yang menunggang kuda ini, maka aku biarkan akan ia membalasnya, jar Tuhan. Kan? Jadi kadang-kadang kita tuh lah, bah, kada kawa membalas lagi sudah, abahnya aja mati sudah, anaknya ada lagi, hati-hati. Cucunya ada masih, hati-hati kena, anunya ada masih. Tuhan tuh melihatakan aja ada tuh rahasianya. Nah, kubiarakan jar Tuhan sebab dasar zalimnya orang miskin tuh bahari. Sekarang anaknya langsung membalas. Udah lek sudah ya Allah, lek sudah. Dan bahwasanya bapak bagi yang menunggang kuda ini adalah ia dahulunya mengambil 1000 uang emas daripada harta yang mengambil kendi tadi. Jadi abahnya ini maling jua sekalinya. Baharinya kaya itu nah. Kada ingat lagi kisah sudah ya kalau bahari. Kita ingatlah kadang-kadang kejadian apa aku kaya ini kaya ini, sakalinya saurang bahari katuju maambil ampun urang jua. Nah, maka aku pukul, aku pulangkan akan dia. Nah, jadi nang tadi kehilangan apa nang tadi tuh apa diambil ya dibulikakan sudah. Dasar ampun sidin itu. Amas ampun sidin itu. Abahnya ni maambil jua ampun urang. Nah, tawarisakan ke anak nah itu ya lah. Daripada harta yang mengambil akan kendi itu, maka aku pulangkan jar Tuhan kepadanya daripada harta pusakanya. Dah, bulik sudah, bulik sudah. Mun kita kada tahu ya Allah, jadi nang harta kendi tadi tabulik, kemudian nang dulu membunuh abahnya mati jua, ya kan? Nang kehilangan tadi pang, ya memang dasar kada bisi duit asalnya, kenapa ya? Pun urang jua nang diambilnya. Nah itu hikmahnya nih imbah lati, imbah mati abah, sugih saurang hanyar tabulik balasannya tuh. Jadi kalau ai kita menganggap misalnya bila nang kita dizalimi urang kah misalnya atau dia bah, kada kawa ai lagi aku sudah aja, ada tuh kina, ada tuh manamui kina bah, nang balasan-balasan. Jadi beingat-ingat gawian kita nih takdir lah, bukan nang apa jurang hukum karma berlaku tuh kada jua apa, cuma ya kaya itu pang sudah kisahnya sudah. Kezaliman, zalim jua kina ujungnya. Bila kita baik, insya Allah baik haja jua urang. Kada dihirani urangnya, saurang banyumbang-nyumbang, sudah kada dihargai jua buhannya jua. Insya Allah ada haja kena mahargai, kada wahini kaina, kada kaina dikubur kena pasti kita mandapatakan. Ah, aku sia-sia, aku jadi ibadah nang sia-sia aku ini aja. Kada kelihatan jua hasilnya aja, buhannya kada paham-paham jua aja. Kada tahu di anu, kada tahu diadab ini macam mana. Biar ha. Nya ada haja kina, ada haja kina balasannya. Tuhan kadanya Tuhan tu kada ingat pang. Kadanya Tuhan tu kada tahu di balasan pang. Membalas saja. Cuma kadang-kadang kaina jar Tuhan. Ada kadang-kadang kaina jar Tuhan balasannya kina. Nah, kemudian dan diketahui olehmu bahwasanya yang dituntut daripada hamba itu ibadah. Yang penting kita bujur-bujur beribadah, bujur-bujur beribadah, berusaha, berikhtiar macam-macam, itu nang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kena sambungannya nang terakhir, bab yang ke-10 menyatakan ingat akan mati. Nah, imbah ingat mati ini habis am sudah. Habis sudah, insya Allah sudah. Nah, jadi mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, dan mudah-mudahan kita diberi Tuhan hati ridho, sabar, syukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita diberikan pengaruhnya kesehatan, panjang umur barataan, anak-anak jadi anak yang saleh salehah, komplek kita diberikan komplek yang sejahtera, aman barataan, dan mudah-mudahan kita barataan seandainya habis umur husnul khatimah, mati beriman, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatina min ibadika salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.